Hnub no peb tuaj thaib neem dua na, tus no yog Fab Eej na yom. Nws qhov tseeb mas nws zoo nraug heev os, nws loj siab thiab nws lub cev yias yias nws thej thej os, tab sis mas nws tsis tshua khob koob na, khob koob. Hnub no peb muaj Fab Eej tshiab thiab na, Fab Eej thaj thaiv os, hais nyob zoo thiab os. Es koj lub npe hu li cas os Fab Eej? Pais tsom zes na, peb pais ntsib Fab Eej los yom. Fab Eej, koj lub npe hu cas os? Los li ntawd es koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Es koj nyob qhov twg tuaj? Los li ntawd yog tias xav muaj tias muaj hluas nkauj nyiam koj, koj puas kam tham los? Es koj puas tau muaj hluas nkauj? Koj hais ntawd ib pliag lawv nyiam koj, koj tus hluas nkauj los ntau lawm ne. Li ntawd los li ntawd ces zoo mas es koj tuaj thaib neem no es nyuam qhuav thawj zaug los koj twb ua tau ob peb zaj os? Los li ntawd, cov Fab Eej no tsis tau muaj pas xob kas na, leej twg los tus tshiab na, los thaib tshiab ces peb los ntsib li no xwb, peb mus ntsib lwm tus yom. Li ntawd na, nyiam thaj thaiv tau, koj tus lej xov tooj li cas? Los li ntawd yog tias leej twg nyiam los sau nrov tuaj mam muab rau yom, nws hais tias nws tsis nco qab lawm. Li ntawd ces peb pais ntsib lwm tus yom. Hais nyob zoo Fab Eej, npe hu cas os? Nyob zoo. Twb qhia tas Fab Eej lub npe. Qhia tas qhia dua los? Zaj no yog zaj siab ces qhia tas qhia dua. Fab Eej lub npe tiag, Fab Eej lub npe tiag mas hu tias Vaj Lis no, tab sis mas lawv tsis siv lub ntawd, lawv siv lub hais tias Lis. Los li ntawd kuj zoo thiab mas es li ntawd Fab Eej yog xeem Hmoob dab tsi os? Fab Eej yog xeem Hmoob, tag kis tuaj teb ne. Fab Eej yog xeem Hmoob Xyooj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob deb, nyob puag tom Xoo Paus tuaj. Li ntawd kuj zoo thiab mas es yog li ntawd es koj ua movie no koj ua tau rau zaj os? Nyuam qhuav ib zaj no los koj twb ua rau rau zaj tag los? Tsis tau ua li os, nyuam qhuav tau ib zaj. Li ntawd kuj zoo thiab mos. Yog li ntawd ces leej twg xav tau nws pais nco nej ua movie los tib tob tau thiab na. Nws muaj hluas nkauj na, yog tias leej twg tham ces mas nrau teem paj, yog tias leej twg tham. Peb los ntsib Fab Eej li no lawm xwb yom, ces peb pais ntsib Nas Eej na. No na Fab Eej na, tsis yog hais yuam kev lawm, thov nej zam lub txim pub thiab yom. Pais ntsib Nas Eej na, Nas Eej zoo zoo nkauj kawg na, leej twg nyiam tham tau. Hais nyob zoo Nas Eej. Es koj lub npe hu cas os? Los li ntawd es koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Los li ntawd, li ntawd ces zoo mas es koj nyob lub zos twg tuaj os? Los li ntawd, ntawd es koj puas tau muaj nraug? Yog tias leej twg nyiam ces tham tau na, nws tsis tau muaj nraug li na. Tab sis mas tseem faj ib pliag mas nraug thiab. Thiab nws yeej zoo zoo nkauj kawg na, leej twg nyiam los tham tau los. Li ntawd ces peb los sib ntsib li no xwb, sib ntsib dua lwm zaus los, bye bye.